La Svizra, in pajais nua ch'ins viva gugent, in pajais nua che atgnamain tut funcziuna. Projet Lausanne, bonjour messieurs dames. Per che quai saja uschia contribueschan blers umans il lur. Kurt Fischer fa giu Folin giu la Bassa. Valentina Andrei producescha vin biologic en il Vallais. Alex Boval manevrescha navs a vapur sur il lai da Genevra e Beryl Jost tgira uffants en ina canorta a Turitg. Co vivan quels umans? Per tge s'engaschan els e tge occupa els? Quatter umans e lur mintgadi. In di en la vita da la Svizra. Igl è las tschintg la damaun en il chantun Argovia. Kurt, il maister spazzachamin, n'è atgnamain betg in durmigliun. Sayon en il chantun Vallais, in'ura pli tard. La viticultura Valentina vegn a passentar il di or en liber. Première chose, c'est le café. Puis après, je regarde un petit peu la météo. Ils annoncent un petit peu de pluie, aussi avec le soleil. Kurt è adina l'emprim en il lavuratori. A bun'ura po l'argovian sa dedichar senza vegnir disturbà a ses ritual da la damaun. Ich habe früher Kunst turnt und ja, das ist, Bewegung ist immer etwas sehr, sehr Wichtiges gewesen. Und es ist halt auch, du fühlst dich einfach irgendwie besser, wenn du schon ein bisschen etwas gemacht hast. La set a Montreux tranter Losanna e Genevra. Alex, il chapitani da bartgas, è franzos, viva dentant cun sia dunna e ses figl en Svizra. Ça va, ça se dégage. Oui, ben, le matin, toujours serré. Pour toute la famille, c'est un petit peu la course. Au sens propre comme au figuré. Puis alors comme ce matin, en plus, faut que j'aille courir là. Alors, se lève un peu plus tôt. A Rupperswil instruescha il maister spazzachamin Kurt ses persunal. El è responsabel per l'entira regiun. Also ich lasse der Brand schon die Sachen da zum Machen. Das hier ist ein Doppeleinfamilienhaus. Eins wird abgerissen, dann gibt es Kurt dat lavur a tschintg umens e quatter dunnas, dus dad els èn emprendists. Avant 25 onns è l'um da 53 onns sa fatg independent. Kommen alle raus. Es ist schon noch cool. Wir haben angefangen, sind, haben wir das Zweite und mittlerweile furzt hier einer umeinander, nachher ins Tal hinterher. Das ist schon noch schön, das ist schon noch witzig. Il medem temp en il Vallais. La viticultura Valentina stat en ina pitschna abitaziun da duas stanzas en ses grond tschaler da vin. Disons, c'est une vieille maison. Au début, j'avais un petit peu peur parce qu'il y a plein de portes, il y a plein une cave en bas, de l'autre côté deux caves, c'est tout grand. Mais maintenant, je me suis habituée. Ella lavura oravant tut suletta ed engascha tut tenor stagiun forzas da lavur per singuls dis. Oz sto ella ir a Ried per ina collavuratura. On est un peu plus tranquille en ce moment-là. On a la vigne qui a 2 à 3 semaines de retard par rapport à l'année passée, donc on est dans une année tardive. Alors on a fini la taille, on a fini de plier les sarmentes, puis maintenant on s'occupe un petit peu du sol. Voilà, on va attendre ici qu'ils arrivent. Hey, bonjour Maria. Ça va? Mais jamais, elle m'a jamais fait ça. Alors, comme je connais rien, mais je vais peut-être demander à Antonio s'il n'a pas les câbles en fait. A Montreux, en il chantun Vad, èsi in quart avant las set. Je peux habiller Martin ou bien tu veux y aller? Alex è maridà cun Sylvie, sia segunda dunna. La Vallesana lavura 80% en il sectur dal persunal. Els dus partan la lavur en famiglia. Alex è responsabel per dasdar Martin la damaun. El è sia gronda fortuna. Alex ha patì fitg dal divorzi da sia emprima dunna. Sia figlia ha 15 onns ed el la vesa mo mintga duas emnas. Ella è restada cun sia mamma en Frantscha. Hein? Tout bas doucement. Ouh là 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 là. Mais non, mais t'as déjà Ça. fini? Ça, c'est avalé, hein? Hein? Bisous. Ah, ecco qua. Bon. Bon, mais moi je n'ai pas Durant remonté. che Sylvie porta Martin tar il tat e la tatta, sa prepara Alex per ir a currer. Alors là, je vais aller jusqu'à Nyon. Je vais me garer à Nyon et puis on va aller à Genève en courant. Ouais, ça fait une vingtaine de kilomètres. Allez hop. Igl è las set e mesa. Da quellas uras èn ils blers umans en Svizra gia a la lavur. A Stäfa dasper il lai da Turitg vivan Beryl e ses partenari. Ella è pedagoga sociala e maina ina canorta. Ella sto esser a Turitg pir a las diesch. Ich habe jeden Tag noch von meinem Schatz ein Zettel. Das ist so wirklich seit 7 Jahren eigentlich entweder ich oder er, der, der früher aufsteht, hinterlässt eine Spur. Genau. Ella po far plaunsieu e meditescha mintga damaun diesch minutas. Ich bin eigentlich nicht so ruhig am Morgen. Ich bin jemand, der aufsteht und eigentlich den Kopf gerade anfängt zu denken und gerade den ganzen Tag abspielt. Und von dem her ist es so für mich extrem wichtig, habe ich gemerkt, mal so ein bisschen zurückzukommen in die Langsamkeit hinein. Und ich merke, wenn ich das am Morgen mache, gelingt es mir wie so während dem Tag öfter auf das Gefühl zurückzukommen. Valentina è anc adina a Ried. Merci beaucoup. On est sauvés là. Ils sont magnifiques les hommes, tu vois. Voilà, c'est bon, Maria. Valentina è oriunda da la Rumenia. En Svizra n'è ella però betg vegnida pervi d'in um, mabain per emprender franzos. Ella aveva 20 onns ed è immediat s'inamurada en il Vallais. Moi, j'adore les montagnes et oui, les arbres, la nature en fait. Alors, tout ce que c'est côté matériel, ça me parle pas beaucoup. Les jolies maisons, les modernes, mais oui, la nature, j'aime beaucoup. Puis ça me fait vraiment du bien, ça me donne de l'énergie en fait quand je vois ces montagnes, quand je vois des jolies fleurs, quand tu sens quelque chose. Las otg e mesa dasper il lai da Genevra. Dapi diesch onns trenescha Alex tschintg giadas l'emna e sa participescha regularmain a maratons da muntogna. Actualmain trenescha el per in trial en Spagna. Ouais, j'ai besoin de ça. J'espère que ça va encore durer. Parce que les années passent. Alex ama la quietezza ed è gugent sulet. Avec notre travail, c'est très difficile de choisir une activité en sport collectif ou bien avec des horaires précis. Donc ce genre de sport, c'est vraiment adapté à notre travail. Normalmain dovra el circa duas uras per ils 20 kilometers da Nyon a Genevra. A Rupperswil en il chantun Argovia è Kurt oz da viadi cun l'emprendista Marisa. Ich gebe, du kannst einfach läuten. Ensemen ston els nettegiar ina gronda chasa da purs ed ella sto exercitar per ils examens finals. Perche è Kurt atgnamain daventà spazzachamin? Das war unser alter Kaminfegermeister schuld, den wir hatten in Möriken, wo ich aufgewachsen bin. Das war einfach ein zufriedener Mensch. Der hat immer einen Spruch gewusst und der hat immer, er war immer gut gelaunt. Und ich hatte das Gefühl, ja, das ist cool, das wollte ich auch. Und das war etwa in der dritten Klasse, in der dritten Primarklasse, wo ich entschieden habe, Ich werde Kaminfeger. Das ist voll durchgezogen. Unglaublich. Marisa, kannst du starten? Das ist unser Telefon. Giusut controllescha el tge ch'ella fa. Also das mache ich natürlich. Flott, wie ich bin. En dus mais ha Marisa ses examens finals. Die Leute sind immer wieder überrascht. Ah, Frauen, die machen das auch. Ich so, ja, sicher. Und auch jetzt merke ich bei mir in der Familie, wo ich gesagt habe, ja, als Lehre mache ich Kaminfegerin. Das sind alle gerade, oh, mega cool und das habe ich jetzt noch nie gehört. Und dann, ja, muss ich anlängen, du bringst Glück. Und dann denke ich so, ja, okay. Und jetzt bin ich da und jetzt bin ich gleich fertig mit der Lehre und bin also immer noch sehr glücklich. Ja, siehst du. Wenn du so Ausbildner bist, ist es einfach Hammer, wenn du so Feedbacks bekommst. Dann weisst du, dass die Wahl für diesen Beruf einfach gut rausgekommen ist. Schnell Hammer, das Werkzeug, das du ausgewählt hast. Hey, ich habe, also, ich habe wirklich, muss sagen, da hatte ich hure Freude gehabt. A Genevra alla punt da sbartgada. Alex ha duvrà in zic dapli che duas uras. Nagin nov record oz. Ouais. Avec le vent contraire, là, c'était un petit peu... Ouais, c'est bon. Alex è in da 120 milli Franzos en Svizra. El lavura dapi bunamain 30 onns tar la societad da navigaziun genevrina. Ah non, là, je vais prendre une douche. Tranquille, on va préparer le bateau. Après, on va manger. Puis après, on se change un quart d'heure avant l'embarquement. Mais là, on va faire le tour du bateau. On va regarder un petit peu s'il va. Sin ils lais svizzers curseschan anc 17 bastiments a roda. Prest 14 onns lavura Alex gia sin la Savoie. El è anc adina entusiasmà sco l'emprim di. C'est d'origine, hein. Ce genre de matériel, 1914, ils utilisaient exactement la même chose bah, il y a un siècle, quoi. En Svizra curseschan proporziunalmain bleras navs a vapur. La flotta vegn schizunt puspè engrondida perquai ch'i plaja a la glieud. En France, c'est un peu différent. Il y a aussi un patrimoine qui est fantastique, mais qui n'est pas, qui est pas celui-là, et puis qui n'était pas forcément celui qu'on pouvait m'offrir quand j'avais 20 ans à ce moment-là. Alors pour moi, ça a été, je veux dire, ça, si ce travail-là, j'aurais pu le faire en France, je serais resté certainement en France. Curt avant las diesch en il Vallais. Alors, on peut mettre les sacs ici, Maria. Valentina cultivescha dapi tschintg onns differentas vignas sin in terren da quatter hectaras enturn Sayon. Ella ha fatg la scolaziun da viticultura e da marchadanta da vin e producescha vin biodinamic. Oz semna ella trais fegl. Voilà, tu mets comme ça d'un côté. Et puis après, tu reviens sur la même ligne et tu mets de l'autre côté. Je choisis la trèfle parce que ça reste bas. Puis on va essayer de, en fait, de supprimer les plantes qui montent un peu haut et qui font concurrence à la plante. Ultra da quai proveda el il terren cun nitrogen. Valentina è anc adina impressiunada da la tradiziun svizra da cultivar terrens stips. Là, on a quatre lignes et puis on a mur, mur. Puis moi, je viens de Roumanie, on a des hectares entiers de vignes qui sont un peu à l'abandon. Puis là, qu'on arrive à cultiver chaque mètre de terre, c'est incroyable. Cun 35 onns ha ella gia sa fatg in num sco producenta da vin biologic. Danunder vegn questa fascinaziun per il vin? J'ai mes parents en agriculture. Alors, en fait, les bases d'agriculture restent les mêmes. Si c'est des tomates, si c'est... On avait même une vigne en Roumanie. Et j'adorais faire les vendanges. Puis quand je faisais la maturité en Roumanie, je suis allée vendanger dans les Cotnari. Puis c'était, je sais pas, il y avait une énergie qui puis m'a donné envie de... Ouais. Là, c'était un... Ouais, c'est là que ça a déclenché quelque chose. Alors tu enlèves ça, là, le tube. Pas trop gratter, juste en surface en fait. Igl è curt avant las diesch al lai da Turitg. Beryl pendulescha. En ina mes'ura sto ella cumenzar. Pli baud ha ella lavurà en chasas per giuvenils. Ich habe dort wie so gemerkt, so dass rund um die Uhr verfügbar sein mit Wochenende und Abend und Nacht und so weiter, das wollte ich wie nicht mehr. Und bin dann als Stellvertretung im Hort gelandet. Und dort, wo ich jetzt bin, bin ich so ein bisschen, ich sage jetzt mal so ein bisschen stecken geblieben. Da habe ich auch als Stellvertretung angefangen und habe dann wie so gemerkt, das Quartier gefällt mir auch gut. Und das Team hat sich gerade neu zusammengestellt. Und das ist für mich bis heute irgendwie eine rechte Bereicherung. Ultra da quai ha ella fitg gugent uffants. Beryl sezza è naschida sco figlia da Svizzers en Uganda ed ha adina puspè vivì e lavurà a l'exteriur. Tge appreziescha ella particularmain en Svizra? Ich glaube, das, was ich am meisten schätze, ist so die Freiheit, zu jeder Zeit dort her können, wo du willst. Also, im Sinne von nicht eingesperrt sein, nicht müssen Angst haben, einfach können, dich frei zu bewegen. Das ist etwas, was ich sehr gelernt habe zu schätzen, also durch andere Erfahrungen beim Reisen. Das ist wirklich etwas, was ich extrem wichtig finde. Hoi Nicolina! Grüezi! Hoi zusammen! Dapi nov onns maina el ina canorta en il quartier multicultural en il circul 4 da Turitg. Da nov han tut ils uffants da Turitg il dretg d'in plaz da tgira sur mezdi. La dumonda è perquai creschida enormamain. En la chasa da scola Hall van 320 uffants a scola. Dus terzs da quels vegnan tgirads en sis differentas canortas. Wir haben einen Hort, der geschlossen wird werden, der dann wie integriert wird ins Bestehende. Wir werden vom Team her neue Zusammensetzungen haben nochmal. Und das sind jetzt so die Veränderungen, die uns jetzt gerade vor der Tür stehen. Was dann nachher der Einfluss ist auch auf unseren Alltag. Wie gestalten wir das? Wie bringen wir all die Kinder zum Essen über Mittag, wo wir dann werden haben? Wie gestalten wir die Abläufe? Haben wir noch Gruppenzeiten oder ist alles mehr in Bewegung? Also das sind viele Fragen, die wir besprechen und schauen. Al Lai da Genevra, igl è las 11. Avant che la fulla arriva, sa scuntra l'entir team per gentar. C'est le moment du repas, c'est le moment sacré là. Voilà. On aime bien ce moment là où on se pose, on mange comme ça là. On fait des longues journées, voilà, c'est la petite coupure qui nous plaît. Ça. Alors on apprécie. Els n'han nagin stress. Mintgin sa tge ch'el ha da far. Ah, voilà, on se connaît tous depuis des années. Maintenant, les plus anciens, là, on est là depuis pas mal de temps, donc ça roule. Preparaziuns per cuschinar vegnan er fatgas en il chantun Argovia. Kurt ha introducì la maisa da mezdi. Mintga collavuratur ha servetsch da cuschina durant in'emna. Sa chapescha quinta quai sco temp da lavur pajà. Der Mittagstisch ist so eine Kommunikationsplattform, die extrem gut ist. Also über den Mittag sind sie in der Regel bewaffnet mit Messer und Gabel. Und dann ist niemand gerade so am Telefon oder am Kompi oder so. Man kann auch ein bisschen persönlichere Sachen miteinander besprechen. Das ist ein wichtiger Beitrag eigentlich, dass in einem Team eben Arbeitswert ist. Eine Arbeitsstelle soll wirklich arbeitswert sein und soll schön sein. Il schef nizzegia quest temp per testar Marisa. Du, wie hoch ist der Heizwert vom Holz? 15.500 Kilojoule pro Kilogramm. Ah, ist super. Das sind eben so Sachen, die man beim Kochen kann wunderbar verbinden kann. So Informationen weitergeben oder auch Informationen rauskitzeln. So zum Beispiel, du Mare, wann kannst du jetzt an die Autoprüfung? Das verrate ich nicht. Das sagt sie nicht. En la chasa da scola Hall a Turitg Scalini. Pausa da mezdi. Hallo Rina. Rina, was hast du noch vergessen? Hoi Nicolina. Hoi Jean-Luc. Heute kommen 32 zum Mittag. Gesamthaft haben wir, wir müssen jetzt gerade anschauen, 38 Anmeldungen. Aber die kommen natürlich an verschiedenen Tagen. Bist du. Wir haben angefangen, da haben wir kein einziges deutsch sprechendes Kind in unserer Gruppe. Und dann ist so hat es langsam angezogen mit den ersten Schweizer, mit Kindern, die ins Quartier gezogen sind. Und mittlerweile haben wir so eine 50-50-Situation. Und das finde ich im Moment eigentlich sehr schön, weil ich finde, es profitieren alle enorm gegenseitig voneinander. All'entschatta fa Beryl adina ina pitschna discussiun en Alle gruppa. Sachen versorgen, wenn noch jemand etwas hat. Die vierte Klasse hat ja heute noch einen Ausflug, oder? Ja. Wo gehen ihr hin heute auf dem Ausflug, Alexander? Moschee. Moschee anschauen. Wer von diesen Kindern, die heute auf den Ausflug geht, ist schon mal in einer Moschee gewesen? Ich bete dort. Was ist Ja, genau. Und wer von diesen Kindern, die heute Nachmittag den Ausflug hat, ist das allererste Mal geht er eine Moschee anschauen? Beryl sto far ina punt fin quart avant l'ina. Pervi dal grond dumber d'uffants ston els mangiar en duas etappas. Also, da bin ich jetzt froh. Pausa da mezdi er en il Valais. Valentina va cun Maria a mangiar en il Nouveau Bourg a Saillon. Il restaurant cumpra regularmain vin dad ella. Valentina n'ha gì naginas difficultads da s'integrar qua en il Valais. Je pense que c'est parce que les gens, ils ont vu que moi, je travaille, je vais à la vigne. C'est moi-même au début, quand j'ai commencé en 2013, 2014, c'est moi qui faisais tout. Traitement, vendager, j'étais seule. Et puis, ils m'ont plutôt aidée qu'ils voyaient que c'est moi et je pense que ça compte. Er a Rupperswil è il gentar pront. Alla meisa da mezdi sesa era adina Rita, l'ex-dunna da Kurt. Els dus han fundà ensemen la fatschenta ed han ina figlia da 23 onns. In pèr n'èn els però gia daditg betg pli. Und Kurt, du hast gesagt, du tust sie offen, hä? Und ich bin einfach anlassen. Wenn du ein Kind hast, dann hast du halt ein Leben lang eine Beziehung miteinander. Das ist halt einfach so. Und wir haben es einfach so super können lösen, dass sie meine Chefsekretärin bleiben tut. Und ja, funktioniert einfach super. Beryl lascha il pli gugent currer enturn ils uffants en il liber, cura ch'els ston spetgar sin il gentar. Tge plaja spezialmain bain ad ella vi da sia lavur? Jeder Tag ist anders. Und halt so das frisch ab der Leber. Man ist so, wie man ist, mit allen Gefühlen, die dazugehören. Das finde ich immer nach wie vor ein schöner Teil. Also, ihr drei, wir gehen noch mal hinten rein. Finalmain, igl è in quart avant l'ina. Wir gehen da durch. Oz datti anc il ritual d'anniversari spezial. Il mument dastgan ils uffants anc mangiar en gruppas. Per Beryl èsi impurtant che quai restia uschia. Enavos a Genevra. Alex è sa stgamià. Bonjour madame. Ah, ça descend, hein? Messieurs, dames, bonjour, bienvenue à bord. Pour les gens, bah, bien sûr, c'est quand même important, quoi. Bonjour, bienvenue à bord. Traditionnellement, il y a toujours eu quand même un uniforme strict qui a toujours été porté et puis c'est quelque chose qu'on essaye de faire perdurer. Er suenter 30 onns è l'Engadina losch da sia bartga. Ça fait partie du patrimoine national. Et les bateaux sur les lacs en Suisse, ouais, c'est quelque chose d'important. Et puis ces bateaux, de par leur forme, ils font vraiment partie du paysage. On manœuvrera assez vite, hein, on a du vent là. Ils sont courageux, hein, ils se baignent là-bas. Regardez ça. En bateau, il faut toujours faire attention. Bah, quand on est petit garçon, pour moi, les bateaux, c'était l'aventure, quoi. Et c'est la magie de ces bateaux aussi qui a parlé. Une fois qu'on les a vus, on s'est dit, waouh, ils sont assez. Ah oui, on les a trouvés. Enfin, moi, je les ai trouvés beaux et je me suis dit, mais ça fait rêver de travailler sur ces bateaux. Valentina ha la medema passiun, betg mo per sia vigna, mabain er per ses tschaler da vin. Pendant les vendanges, moi, j'arrive pas à aller dormir si j'ai pas fait le tour de tous les cuves et puis si j'ai pas fait ce qu'il faut sur les cuves. Parfois, je vais très tard, minuit, 2 heures, 3 heures, Mais il faut que je fasse le tour de... C'est en fait comme des enfants, si tu t'es pas occupé d'eux avant d'aller au lit, tu peux pas dormir. Da quest vin alv producescha Valentina mo gist milli liters. Emprendì ses mastergn ha ella tar l'icona da vin vallesana Marie-Thérèse Chappaz. Ella ha persvadì Valentina da la cultivaziun biodinamica. J'ai appris et puis c'est moi qui souhaite faire une vinification le plus sans intervention, le plus naturel possible en fait. Si tu as des bons raisins à la cave et puis si tu as des jolis terroirs, je trouve que tu peux les laisser exprimer le terroir. Igl è l'ina e mesa. Suentermezdi ha Beryl mo paucs uffants. Ella ha temp da raquintar ad els da ses passà en l'Africa. Die Ente, die ist nämlich reisen, die ist in die Ferien gegangen. Und die ist in die Ferien gegangen in das Land, wo ich auf die Welt gekommen bin. Auf Uganda, das ist Afrika. Und all die Fotos, die da sind, wo das Enteli irgendwo versteckt ist. Das. Ja, genau, dort ist es. Darf Juna wieder den... Jetzt darf ich aber nicht. Genau. Oh. Da ist es auch einfach, hä? Ja. Und da bei dem. Da. Ich habe das angefangen für mein Gottemädchen, so Bücher zu machen, wenn ich unterwegs bin, am Reisen. Und zu Uganda habe ich natürlich auch eins gemacht und habe dann wie so gemerkt, ich erzähle den Kindern so viel davon, dass kommen Fragen. Warum bist du weiß und wieso bist du in Afrika und ist es wirklich so, dass du in Afrika geboren bist und so weiter. Und dann habe ich wie so gefunden, ich drucke das einfach noch einmal mehr für den Hort und staune immer wieder, wie Freude sie haben. En sia vita è ella ditg s'engaschada en ina scola a Nairobi. Es gibt dann schon so Momente, wo man so findet, einfach so die Bilder dort kommen, wie die Kinder zum Teil eine Stunde laufen um in die Schule, die am Samstag und am Sonntag auch noch kommen wollen, wo extrem viel wegfällt, wenn es den Tag nicht gibt und jeden Tag der gleiche Porridge ein Highlight ist, oder? Quai che vanza dal gentar en la canorta repartess Beryl gugent a persunas basegnusas. Quai na dastga ella però betg far. So der bürokratische Teil in der Schweiz, ich finde, da hat es immer wieder Sachen, die schwierig zu verstehen sind. Oder wenn man so sieht, wie in anderen Ländern es ganz anders läuft und es auch funktioniert. Und wie man auch merkt, ich glaube, es hat so, es nimmt den Menschen auch so ein bisschen den Freiraum, um mal etwas zu gestalten und zu machen, weil wirklich einfach immer überall sehr viele Hindernisse da sind, was teilweise Sinn macht und teilweise auch aus meiner Perspektive ad absurdum getrieben wird. Kurt va a visitar ses emprendist en l'emprim onn en la scola professiunala ad Olten. El n'ha mai vulì ir davent ed enconuscha la cuntrada sco sia giaglioffa. Ich gehe gerne in die Juraberge noch, also Gislifluh und Wasserfluh, das ist so, das sind so die Hausberge und das ist schon das, was dich verbinden tut. Du bist mit den Eltern laufen und bist selber als Eltern auch dort laufen. Das ist schon etwas, wo du verwurzelt bist. Kurt prenda fitg serius sia incumbensa sco maister d'emprendissadi e dat er curs qua. 40 spazzachamininas e spazzachamins van a scola ad Olten. En l'entira Svizra èsi 192. Wenn wir jetzt hier oben aufmachen, machen wir zwei hier oben auf, dann einfach das wegnehmen. Den Deckel ist aufmachen. Der hat nicht den Deckel. Eigentlich sollte er hier. Alex è gia dapi duas uras da viadi. El fa dus trais viadis a di sur il secund grond lai da l'Europa centrala. Uschia va el mintga di er sin la vart franzosa, en sia veglia patria. Tge pensa il franzos dals Svizzers? Les Suisses, ils sont extrêmement ouverts sur ce qui se passe à l'étranger, mais je crois que les Suisses sont extrêmement attachés à leur pays. Moi, c'est comme ça que je le vois. Et c'est bien, hein, ils vont défendre leur pays avant tout, quoi. Je veux dire, ça va être, ils vont être attachés à leur tradition, à leur patrimoine, à la petite chose qui font que c'est la Suisse. Ça, on ne doit pas toucher, quoi. La societad da navigaziun genevrina ha transportà il 2017 bunamain 2,3 milliuns passagiers e quest dumber crescha mintg'onn. Puis des fois, ben, ils sont contents de prendre du temps, de poser des questions, des fois de prendre des photos, etc. etc. Ça fait partie aussi de la croisière. Bonjour, messieurs, dames. Where are you from? Excuse me. Where are you Russia. from? Russia? Okay, okay. Welcome in Switzerland. How long time do you stay here? How long time do you stay here? 3 days. 3 days, okay. Have a nice day. Beryl vul sa far independenta. Ella porscha servetschs da coaching. Las treis dunnas han studegià ensemen e s'inscuntran regularmain per dar feedbacks. Suenter avair rimnà 20 onns experientschas cun gruppas, vuless Beryl sa concentrar sin singuls uffants e lur geniturs. Ina purschida ch'i dat uschia strusch ordaifer las scolas. Was natürlich auch ist, ist, dass die Schulen vieles anbieten, mehr so im Abklärungsbereich, im schulpsychologischen Dienst oder gewisse Therapieformen. Und es gleichzeitig aber auch wertvoll kann sein oder wichtig kann sein für Eltern, dass das eben nicht in diesem Kontext passiert, sondern dass sie wie selber etwas holen können, das eben unabhängig von dem Schulsystem läuft. Ella è pir all'entschatta, pudess dentant s'imaginar da cumplettar ses concept cun quai ch'è per ella sezza impurtant en la vita. Ja, es gibt noch so eine Vision im Hintergrund. Und das ist wirklich so die Verbindung von der Leidenschaft für den Garten und die Natur und das Coaching. Und also das immer wieder realisieren, jetzt auch während der Ausbildung, wie viel, was für einen Einfluss und wie viel das kann geben, wenn man in der Natur kann arbeiten kann mit den Leuten. Valentina è da viadi a Losanna ad ina degustaziun da vins speciala. Ella producescha pauc, ma char vin. Sper ella datti var 33.000 producents da vin en Svizra. Els produceschan mintg'onn circa in milliun hectoliters. N'è il martgà qua betg saturà? Non, je pense pas que c'est saturé. Je pense qu'il faut qu'on fasse des bons vins et puis qu'il y a la place pour tout le monde. Oh, je trouve que parfois en Suisse, ce qu'on fait du pas bien, c'est que d'un canton à l'autre, on critique et puis d'un producteur à l'autre, on n'est pas très. Alors il y a la place pour tout le monde. La band da rock svizra Gotthard dat in concert a Losanna. Ils musicists han incumbensà Valentina e l'enconuschent viticultur tessinais Sascha Pelossi da crear per els in nov vin. Manà ensemen els ha Nicolas Wüst, l'ami da Valentina. El è amatur da vin e Gion dapertut. Salut. Salut. Ça va? Ça va? Salut. Comment ça va? Magnifique. Eh, salut Léo. Salut, ça va? C'est moi magnifique, tu es en train de dire? Oui. Ils commembers dalla band han ina predilecziun per buns vins e s'inscuntran regularmein. On a un club, au fait, au Tessin, sur le vin. Et c'est un club de nous trois avec des amis de nous. Et il y a différents personnages, il y a des banquiers, il y a des gastronomes, c'est nous. Et on fait toujours des soirées avec du vin couvert, donc on ne sait pas qu'est-ce qu'il y a derrière. On a les thèmes, il y a le vainqueur, donc chacun apporte la meilleure bouteille qu'il arrive. Et c'est sympa, quoi. C'est moitié social et moitié ouais, l'amour du vin pour le vin, quoi. Ins po tscherner tranter trais variantas cun ina proporziun da maschaida differenta. Leo Leoni, Nic Mäder e Freddy Scherrer èn dentant svelt d'accord. Moi, je préfère quand même, comme ils sont là, 1, 2, 3. Moi aussi. Ça, c'est un peu plus. C'est juste plus équilibré. Voilà, c'est plus, équilibré, c'est ça. Un peu plus de fraîcheur sur le deuxième. En bouche. Mais parce qu'il y a un peu plus de chair de fruits, un peu plus de rondeur. Mais si on fait un élevage une année de plus, le 2, il va bien. Igl è las otg. Alex emprova da vegnir a casa uschè baud sco pussaivel durant la stagiun bassa. Sia famiglia e ses da casa èn il pli impurtant per el. Hello. Hello. Bisous. Ça va? Ça va, toi? Ouais, bien. Tu viens? Ça va, chérie? Ça va? Ouais, t'as fait des pulls? Oui, j'ai fait la reine de neige, la maman. Ils sont beaux, hein? Tu sais quoi, c'est très chaud, Martin. On va attendre un petit peu. On va les mettre. Ah, puis là, on arrive, dès qu'il entend du bruit, il m'appelle déjà. Le petit bout. Non, c'est chouette. On rentre pas trop tard, donc on a encore le temps de partager le repas. Alors ça, on profite parce que voilà, la saison va arriver, puis ça va pas être pareil là. Hein. Globalement, l'été, c'est vrai qu'on se voit moins. Hein. Des fois, ça m'arrive de pas le voir ou de le croiser à peine pendant une semaine, quoi. Ouais, il est déjà couché. Hein. C'est bon? Eh, c'est vraiment très bon, hein, ce que Oui, t'as fait. hein. Ah oui, alors là. Mais c'est pas moi qui l'ai fait. Quoi? Je parie que c'est ta maman ou ton papa? Mamma e papa. Ah, bah voilà. Las otg e mesa a chasa tar Beryl. Ella è arrivada, er en il senn figurativ. Es ist noch lustig, früher bin ich auch viel gereist und habe immer so ein bisschen das Reisen gehabt nach dem Wiedergehen. Und seit ich jetzt so das habe, ist wie ein neuer Aspekt reingekommen. Weil ich sowieso merke, das Schönste ist eigentlich, wenn du ein Stück vom Reisen wie jeden Tag kannst holen und das jetzt so in der Hängematte da bambeln und irgendwie die Landschaft rausschauen, ist so ein Moment. Ich merke, es ist so eine Qualität, die ich jetzt auch da habe. Und von dem her ist das ist schon die Schweiz mein Zuhause. Immer mehr geworden. Avant trais onns han ella e ses ami pudì prender a fit questa chasa cun curtin. Filip è scolast, ma els dus na collia betg mo la professiun, mabain er la gronda passiun per la natira. Da wohnen der Franz und der Rucola. Zwei Goldfische. Mein Gottemädchen und ihre Schwester hat Namen gegeben. Der rote ist der Rucola und der gelbe ist der Franz. Ja, schau mal. Dapi 15 uras è Kurt Fischer oz gia sin via, ma el n'ha anc adina betg saira sontga. Dapi onns s'engascha el en la suprastanza da l'uniun locala d'artisanadi e mastergn. Der Austritt aus dem Aargauischen Gewerbeverband ist ja vom Tisch, oder? Oder ist der nicht vom Tisch? Nachdem was er mit dir... Oh, das ist ja einfach ein Diskussionspunkt gewesen. Man wollte einfach wissen, was bringt uns der Verband. Gesagt, dass man jetzt auf die GV jemanden einlädt, der erzählt, was sie machen. Also gut, und der kommt? Der kommt, der Otto Meier hat hier einen oder anderen. Ja. Ils commembers dalla suprastanza èn vegls amis. Per Kurt èsi impurtant ch'ins s'engascha voluntarmain. Da machst du einfach mit, wenn du in so einem Dorf ein Gewerbezweig betreibst, habe ich das Gefühl, dann machst du einfach mit. Das ist so Service Public. Ja, unser Räbenlichtli auch. Oder? Wie der Räbenlichtli und so, der rechnet sich auch nicht. Und gleich gehen wir alle Jahre am Räbenlichtli Glühwein ausschenken. Und ja, das, wie Lehrlingsausbildung, da rechnet sich nie. Und gleich machen wir es immer wieder, weil es unsere Zukunft ist. Und organisieren untereinander ist irgendeine Art eben auch eine Zukunft. Las tractandas èn svelt discutadas. Uss vegn la part pacifica da la saira. Hi! Regula, l'amia da Kurt, arriva. Els dus èn dapi 11 onns in pèr. Hi. Schau jetzt. Malermeister. Ina platta freida en ina runda d'amis gusta adina. Müssen wir noch einen Teller? 280 kilometers lunsch davent. A Montreux èsi temp dad ir a letg. Ouais. Allez, tu dors maintenant. J'appelle maman. Ok? Ciao, ciao. C'est pas possible. Alex e Sylvie fan er quai cuminaivlamain. Els èn in bun team. Dans ma vie, bon, bah, je changerai pas ma femme. Non, mais je changerai pas de travail non plus. Bah, je me suis rendu compte petit à petit que j'ai pu aussi trouver du temps pour moi. Alors en fait, ça m'a vraiment donné un équilibre que je n'avais certainement pas auparavant, quoi. Et en fait, voilà, maintenant j'ai mon travail qui me plaît, j'ai ma famille, voilà, où ça me plaît, je suis bien. Et puis bah, j'ai mon activité qui m'est plus personnelle, et puis ça, bah, voilà, ça forme un équilibre, et j'aime la vie que j'ai, quoi. Enfin, voilà. Non, je changerais rien. En il Metropol a Losanna ha cumenzà il concert da Gotthard. Bonsoir! Valentina e Nicolas èn dapi in onn ensemen. Dus che viven lur passiun han chattà in l'auter. J'ai pas beaucoup de temps, mais Nicolas non plus, il travaille beaucoup. Ça m'arrange en fait qu'il a un programme chargé comme ça, parce que moi je l'ai aussi et du coup ça aurait pas pu jouer avec quelqu'un qui avait un programme de bureau, qui aurait rentré à 17 heures et tu devais aussi être là et puis avoir une vie normale en fait. Per curt èsi stà in lung di. Hoi zusammen. Avant set onns han Regula ed el cumprà la chasa a Feldheim. La chirurga ed il spazzachamin han emprendì d'enconuscher ed amar in l'auter en ina clinica ad Aarau. Das war ein Unfall. Du sagst immer, du sagst mir vor die Füße gerollt. Ja, das ist ja quasi so. Ich bin mit dem Betrieb Skifahren. Also wir sind zwei Kaminfegergeschäfte Skifahren und ich grosser Busfahrer, oder? Und halt gesagt, er soll sich ja auch nicht mehr getrauen, irgendeinen Unfall zu machen und wäre schlussendlich horizontal in der Regula vor die Füße gerollt worden, wird aber nie gewesen. Ja, so haben wir uns kennengelernt. Und am Anfang haben wir gefunden, ja, also ich habe gefunden, das geht gar nicht, Patient und Arzt. Geht gar nicht. Aber wir haben etwas anderes gemacht daraus. Es geht gar nicht, geht sehr gut. Du bist ja dann auch mal nicht mehr Patient gewesen. Ah ja, gut, ja. Willst du noch gucken? Halt wieder mal. Er Beryl e Philipp èn s'endrizzads a moda agreabla. Ina chaussa datti dentant che turmenta els. Els avessan gia daditg gugent in uffant, ma fin uss n'èsi betg gartegià. Ja, also, es wäre jetzt übertrieben zu sagen, dass man nicht auch hadert und dass es nicht auch eine Belastung ist für unsere Beziehung immer wieder. Dass auch viel Verzweiflung und Wut und Trauer und Frust und das ist alles auch da. Und gleich sind wir an einem Punkt, also, ja, es ist noch nicht klar, wie weiter und wir haben immer auch noch Hoffnung. So. Ich habe eigentlich das Leben lang immer Kind wollen. Und mir immer gesagt, wenn es gibt, dann ist das ein Geschenk und dann ist das schön. Und wenn es halt nicht geht, dann ist irgendetwas anderes bestimmt. Und von dem her, ja, schauen wir weiter. Auf jeden Fall weiss ich, dass ich mit dir an viele Orte mitkomme. Und von dem her, ja, freue ich mich auf die Zukunft, die noch kommt. Mit dir. In di en la vita da la Svizra va a fin. Valentina e Nicolas èn sin via a chasa. Damaun levan els puspè e cun els passa 8 milliuns auters en Svizra. Mintgin cun ses mintgadi e cun si'istorgia. L'emna proxima Claudio Blanc e Pina Laina en l'Engiadina. Rita Streuli controllescha ils bigliets en il tram a Turitg. Hansjörg Schweizer marchescha signalisaziuns sin las vias da l'Appenzell e Sabine Fehr maina in zoo en il Tessin.